Ih hnoi lengc jeiv oc, janx nyei hoc-dauh gorngv, Be thankful for God's grace. Be thankful for God's grace. Laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Ih hnoi hoc-dauh hnangv nor, laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Be thankful for God's grace. Romans chapter 3, verse 21 to 26. Lomaa Sou da'3 zaang 21 yiemc mingh taux 26 yiemc. Se gorngv mbuo koi daaih oc, fai mbuo mangc jienv gu'nguaaic, yie doqc mbuo mangc jienv ninh hnangv nor. Lomaa Sou da'3 zaang 21 yiemc mingh taux 26 yiemc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Ih zanc Tin-Hungh bun mienh hiuv duqv hnangv haaix nor haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv daaih. Se maiv zeiz kaux leiz-latc, mv baac leiz-latc caux douc waac mienh nyei sou zoux zorng-zengx gorngv naaiv maiv kaux leiz-latc nyei za'eix. Weic zuqc mienh sienx kaux Yesu Giduc, Tin-Hungh cingx bun dauh dauh sienx ninh wuov deix duqv caux ninh horpc hnyouv, yaac maiv maaih haaix dauh ganh nyungc. Weic zuqc mouz laanh mienh zungv baamz zuiz leih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc ceix en longc Giduc Yesu zuoqc mienh nzuonx, ziouc bun mienh caux ninh horpc hnyouv daaih. Tin-Hungh jiu Yesu zoux ziec nyei ga'naaiv, weic bun mienh sienx kaux Yesu nyei nziaamv ziouc duqv Tin-Hungh guangc zuiz. Tin-Hungh hnangv naaiv nor zoux biux mengh ninh se baengh fim nyei. Zinh ndaangc Tin-Hungh zoux hnyouv ndaauv maiv gaengh zorqv mienh nyei zuiz, mv baac ih zanc Tin-Hungh bun cing ninh baengh fim nyei, weic zuqc mienh baamz zuiz mv baac haaix dauh sienx kaux Yesu Giduc, Tin-Hungh bun wuov dauh caux mbuo horpc hnyouv. Naaiv gorngv taux en nyei jauv, gorngv zieqv duqv Tin-Hungh en-zingh oc, maiv maaih haaix nyungc oc biux mengh jiex en-zingh nyei jauv ndongc duqv njoux en nyei jauv oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih nyei en-zingh bun yie mbuo gengh camv haic. Yie mbuo baeqc baeqc duqv, Zaangc Diex, hnangv meih nyei waac gorngv nor, yie mbuo duqv njoux se weic Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Naaiv horpc zuqc benx cing jiex nyei en-zingh bun taux yie mbuo buatc taux. Mv daan gorngv meih siev meih nyei maengc weic yie mbuo hnangv, mv baac meih aengx zuoqc yie mbuo nzuonx daaih longc meih nyei nziaamv. Zaangc Diex, mv daan naaic hnangv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, yie mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, yie mbuo buatc duqv cing gorx Ziouv nyei en-zingh. Weic naaiv yie mbuo mouz laanh mienh yie mbuo zuqc zipv Ziouv nyei en-zingh. Mv daan gorngv zipv hnangv, mv baac yie mbuo yaac zuqc zieqv duqv Ziouv nyei en-zingh. Liuz yie mbuo yaac zuqc ziangh biux mengh taux Ziouv nyei en-zingh. Se gorngv yie mbuo zieqv duqv Ziouv nyei en-zingh nyei mienh, Zaangc Diex, yie laengz zingh oc, Zaangc Diex. Ziouv nyei en-zingh yie mbuo gengh saauv mv hingh. Yaac fih hnangv yie mbuo yaac buatc duqv cing nyei naaiv Ging-Sou gengh buangv nzengc dongh mienh mv hiuv duqv en-zingh nyei mienh. Weic naaiv bun yie mbuo hoqc zuotc zuangv dongh wuov hiuv duqv Ziouv nyei en-zingh nyei mienh yiem naaiv seix zaangc. Zaangc Diex, yie hnangv nor daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnangv yie gorngv lorqc, mbuo nyei njoux en oc, mbuo nyei njoux en, mbuo nyei salvation naaic benx cing jiex nyei yietc nyungc bun taux mbuo buatc taux gorngv Ziouv nyei en-zingh. Mbuo zuiz-mienh oc, hnangv haaix nor duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv? Zuiz-mienh naaic hnangv haaix caux cing-nzengc nyei Tin-Hungh duqv horpc hnyouv oc? Weic zuqc mbuo zuiz-mienh, mbuo mv haih caux cing-nzengc Tin-Hungh haih horpc hnyouv. Mv baac cuotv liuz Tin-Hungh baeqc baeqc ceix nyei en bun mbuo. En joux waac hnangv yie gorngv nor, Tin-Hungh ninh longc Giduc oc zuoqc mbuo nzuonx daaih ziouc bun mbuo caux ninh horpc hnyouv. Lomaa Sou da'3 zaang 24 yiemc, jangx mbuo doqc jiex mbuo hnangv nor gorngv oc, ninh baeqc baeqc ceix en bun mbuo. Bide gorngv Tin-Hungh se ceix nyungc-nyungc en nyei Tin-Hungh. Da'yietv Bide Sou da'5 zaang da'10 yiemc. Ninh nyei en za'gengh mbuoqc horngh peix fuc nyei en, zoix hlo nyei en. Ninh nyei en naaic biux mengh yiem Yesu hnangv mbuo baaux deix nzung oc. Ziouv nyei en biux mengh yiem Yesu. En naaic hnangv yie gorngv nor, mbuo mv maaih haaix dauh haih puix duqv, zic duqv, bietv duqv nyei, mv baac baeqc baeqc duqv nyei weic zuqc Tin-Hungh bun daaih. Tin-Hungh ninh gorngv mbuo sienx Tin-Hungh oc, Tin-Hungh ceix nyungc-nyungc fuqv bun mbuo. Ziouv nyei en naaic za'gengh hlo gorx, mbuo mv haih zic duqv, mbuo mv haih noic mv duqv, mbuo mv haih bietv mv duqv, mv maaih haaix nyungc zoux mbuo zungv baeqc baeqc bun hnangv. Weic ninh nyei en oc, ninh hnamv mbuo, ninh ginv mbuo oc, ninh heuc mbuo nzuonx daaih sienx kaux ninh. Hnangv nor oc, mbuo duqv sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei en nyei mienh, mbuo zuqc hnangv nor dau ninh oc. Mbuo zuqc benx maaih en-zingh, mbuo zuqc zieqv duqv en-zingh nyei mienh. Naaiv jienv yiem mbuo nyei maengc oc. Mv daan hnangv, naaiv en hnangv gorngv lorqc, Baulo ninh gorngv Tin-Hungh nyei en zungv biux mengh cuotv daaih weic bun maanc sic mienh duqv njoux. Mv daan gorngv mbuo ganh nyei maengc hnangv, mbuo mangc taux mbuo nyei hmuangv doic, mbuo saauv taux Tin-Hungh en yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo gengh hnamv zaaic nyei. Mbuo nyei hmuangv doic, Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo nyei maengc naaic gengh hnamv zaaic. Hnangv nor nor mbuo naaic hnangv nor dau oc. Maiv gunv deic-bung yietc hnyangx ninh mbuo zoux nzunc oc, ninh gorngv, Ov, ih hnoi benx laengz zingh nyei hnoi nor, maaih deix mienh laaic duqv hnangv nor. Meih mbuo maaih ziex dauh mienh mbuo zoux ziex nyungc nyei, mv baac ninh mbuo piatv zien duqv Tin-Hungh gorngv taux laengz zingh nyei jauv. Laengz zingh naaic horpc zuqc hnoi-hnoi bun taux sienx Tin-Hungh nyei mienh, mv zeiz yietc hnyangx yietc nzunc. Mv zeiz juangc jienv nyanc hnaangx, mv zeiz hmuangv doic gapv zunv. Mv baac yiem maanc sic oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh, weic zuqc mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh yiem mbuo nyei maengc oc. Zinh ndaangc dauh guanh mienh ninh mbuo laengz zingh, ninh mbuo juangc jienv nyanc weic zuqc ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh en-zingh bun ninh mbuo maaih nyanc maaih hopv. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv mv daan hnangv, Yesu gorngv oc, Yesu gorngv nyei waac naaiv Ging-Sou naaiv bun mbuo mangc buatc fangx camv gorx taux gorngv en-zingh nyei jauv oc. Dorn-faix dingx laaih mingh mbuo buatc oc, ba'gi yungh dingx laaih mingh, nyaanh yietc norm 10 norm dingx laaih mingh, dorn-faix dingx laaih mingh, benx fangx gorngv bun mbuo mangc taux en nyei. Mv dauh dorn nzuonx biauv daaih mv zic duqv duqv oc, ndongc naaiv mv benx oc. Zinh ndaangc ninh die mv gaengh daic oc, ninh gorngv, Yie funx gorngv hnangv janx nyei die daic mi'aqv nor, bun nyei buonc yie. Ninh mbuo fingx naaic die mv daic naaic mv paaiv ninh nyei zinh nyaanh bun oc. Mv baac mv dauh dorn gorngv, Bun nyei buonc yie, yie funx naaic hnangv meih daic nor mi'aqv. Meih daic bun yie mi'aqv. Yie mv funx gorngv maaih meih aqv. Bun nyei buonc yie daaih, yie mingh zaaux nzengc, mingh zoux waaic, zoux orqv, zoux zuiz, zoux ziex nyungc nzengc aqv. Zoux liuz hnangv nor, zoux gorngv dungx nyanc, uix dungx, dungx ninh mbuo fingx naaic dungx zungv benx la'hopv nyei sic. Dungx naaic saeng-kuv benx la'hopv, saeng-kuv ninh zungv nyanc oc, dungx naaic ninh mbuo fingx naaic. Mv baac zoux gorngv zungv zuqc tengx dungx zoux bou oc, liuz uix dungx, liuz buatc dungx nyanc nyei ga'naaiv zungv zoux nyei sie. Liuz ninh hnamv nzuonx gorngv nzuonx mingh tengx die zoux bou zungv gauh duqv longx deix, nyei die bou zungv gauh longx deix. Nzuonx biauv nzuonx jienv mingh hnamv jienv mingh, Yie dorngc Tin-Hungh, dorngc nyei die, nzuonx mingh tov ninh zoux bou oc. Nzuonx jienv taux biauv, ninh die buatc ninh, ninh die hnangv naaiv zoux, Meih dauh dorn waaic nzuonx daaih zoux hnyouv meih, mingh zaaux nzengc meih ga'naaiv sai nzuonx hnangv nor, mv zeiz oc. Ninh nzuonx daaih, ninh die buatc ninh yiem go tiux mingh qam jienv ninh. Qam jienv ninh a'hneiv gorx, lorz lui-houx daaih tengx ninh yienc, lorz ga'naaiv daaih tengx ninh dangh, tengx zuqv, lorz saeng-kuv daaih mingh daix daaih a'hneiv ninh weic zuqc ninh nzuonx, weic zuqc mv dauh mienh dingx laaih mingh ih zanc ninh hnangv daic nor ninh aengx nangh daaih, ninh hnangv dingx laaih nor aengx lorz buatc daaih. Ndongc naaiv a'hneiv, naaiv naaic bun fangx mbuo, mbuo mangc taux en nyei aqv. Mv dauh lov mv zic duqv yietc nyungc aqv, mv dauh dorn-faix mv zic duqv yietc nyungc aqv. Mv baac ninh die biux mengh taux en bun taux ninh. Mv baac yiem naaiv Ging-Sou naaiv mbuo buatc oc, yiem Tin Deic Douh mingh taux Laauc Yaangh Sou buangv nzengc mienh mv zieqv duqv en-zingh nyei mienh. Buangv nzengc oc. Mbuo buatc taux en nyei jauv zieqv duqv en-zingh nyei mienh, mbuo buatc jiex gorngv deix mbuo, mbuo mangc oc. Mv baac maaih camv nyei, camv gorn mv zieqv duqv en-zingh nyei mienh. Mbuo mangc taux camv gorn mv fungc aqv. Jiez gorn yiem wuov I^nden Huingx oc, Aa^ndam caux Haawaa oc, mbuo buatc zoux liuz zuiz. Tin-Hungh nyei en biux mengh bun taux ninh mbuo, Tin-Hungh mv bun ninh mbuo daic. Tin-Hungh liemh zeih bun ninh mbuo daic maah, weic zuiz zuqc daic oc. Mv baac Tin-Hungh mv bun ninh mbuo liemh zeih zuqc daic. Tin-Hungh bun saeng-kuv zuqc daic. Saeng-kuv nyei nziaamv oix zuqc liouc cuotv. Saeng-kuv nyei ndopv oix zuqc tengx ninh mbuo zuqv. Naaiv bun Tin-Hungh hnangv nor liuc leiz ziangx bun ninh mbuo. Yiem naaic yietc doic jiex doic saeng-kuv nyei nziaamv oix zuqc liouc cuotv weic tengx ninh mbuo gomv zuiz. Mv baac Yesu doz benx dauh baamh mienh, Tin-Hungh laengz jienv oc, ninh nyei en bun taux naaic hnangv nor, njiec daaih bun ninh mbuo duqv taux Tin-Hungh nyei en-zingh. Yesu Giduc naaiv hlo jiex nyei en aqv. Mv baac mbuo buatc yietc doic jiex ziex doic ninh mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh. Naaiv mbuo buatc taux camv gorn saauv mv zaaic da'yietv jiex dauh dorn cuotv seix hnangv mv hiuv duqv Tin-Hungh en-zingh. Tin-Hungh gorngv oix buoqc zaangc zuqc hnangv nor buoqc zaangc oc. Mv baac ninh gorngv, Yie mv gunv Tin-Hungh oix hnangv nor baac. Liuz mv daan hnangv ninh daix ninh nyei youz oc. Liuz mbuo buatc yietc kang jiex yietc kang mbuo buatc oc, Tin-Hungh en longx gorx bun Noyaa nyei wuov gitv lungh ndiev oc, njoux ninh mbuo hmuangv doic. Mv baac mienh camv gorn yiem wuov deic-bung lungh ndiev oc, ninh mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh en-zingh. Yietc kang jiex yietc kang mbuo buatc Tin-Hungh nyei en-zingh heuc Apc^laa^ham cuotv daaih oc. Mbuo buatc yietc kang jiex yietc kang yiem wuov I^yipv Deic-Bung mbuo buatc Tin-Hungh nyei en bun taux I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo longx oc. Ninh mbuo yiem wuov 300 lengh hnyangx zoux bou oc, zoux nouh oc, nyiemv tov Tin-Hungh, Tin-Hungh dorh ninh mbuo cuotv oc. Mv baac ninh mbuo camv gorn mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh. Ninh mbuo ngopv, ninh mbuo guaix, ninh mbuo zoux ziex nyungc doix-dekc taux Tin-Hungh, ninh mbuo zuqc daic nzengc yiem wuov deic-bung-huaang, mv duqv bieqc taux Tin-Hungh laengz nyei. Mv daan naaiv yiem Siang-Ngaengc Waac mbuo buatc oc, maaih ziex dauh gomh huv baengc mienh. Gomh huv baengc mienh naaic beiv taux zuiz oc, mienh zungv mingh nitv fatv ninh mbuo. Gomh huv baengc mienh naaic mingh nitv fatv jiex meih, ninh mbuo mv mingh fatv. Yiem haaix ndau baac ninh gorngv, Yie mv cing-nzengc, yie mv cing-nzengc, hnangv nor gorngv mbuox mienh, mienh simv ninh mbuo. Mv baac Yesu a'hneiv gorngv mingh muoqv ninh mbuo, Yesu zorc ninh mbuo baengc. Maaih 10 dauh gomh huv baengc mienh wuov daaih zorc ninh mbuo, zorc liuz maaih mbu'ziex dauh daaih nzuonx daaih oc. Yesu gorngv mingh aqv, ninh mbuo mingh buatc ninh mbuo baengc longx oc. Nduoh dauh hungx jienv mingh aqv, mv baac maaih nduqc dauh ganh fingx Janx, Saa^maa^lie Janx, daaux nqaang nzuonx daaih zieqv duqv en-zingh. Nduoh dauh maiv hiuv duqv en-zingh. Yesu naaic gaax wuov dauh, Nduoh dauh wuov deix ni? Wuov deix nduoh dauh ni? Zorc longx 10 dauh ni, ih zanc buatc nduqc dauh nzuonx daaih laengz zingh hnangv, wuov deix nduoh dauh ni oc. Ging-Sou buangv nzengc mienh mv hiuv duqv en-zingh nyei mienh. Ging-Sou yaac buangv nzengc dongh maaih hiuv duqv en-zingh nyei mienh. Mv dauh nduqc dauh mienh nor, ninh nzuonx daaih mv daan gorngv ninh zieqv duqv Tin-Hungh en-zingh, ninh duqv ninh sin zorc longx, duqv ninh lingh wuonh zorc longx, duqv njoux nyei mienh. Naaiv naaic hnangv nor nyei, Zaangc Diex nyei en naaic gengh hlo haic bun mbuo. Ninh paaiv ninh Dorn Yesu Giduc daaih daic weic mbuo. Weic Yesu nyei en oc, bun taux mbuo zuiz-mienh, dongh mbuo mv zic duqv duqv nyei. Ninh guangc mbuo nyei zuiz, ninh bun mbuo caux ninh duqv horpc hnyouv, bun mbuo siang-maengc siang-yungz jiex daaih. Mv daan hnangv oc, loz nyei jiex nzengc benx siang-zeix daaih. Weic Tin-Hungh korv-lienh mbuo, ninh bun mbuo, mbuo horpc zuqc dingc zuiz aqv. Mv baac ninh korv-lienh mbuo, mbuo mv zuqc dingc. Liuz ninh bun ninh nyei Dorn daaih njoux mbuo. Ninh Dorn zuqc daic bun mbuo haih duqv ziangh. Naaiv oc, mbuo gengh horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh nyei en-zingh. Mbuo mienh nyei fingx mbuo gorngv taux oc, domh mienh yungz mbuo oc, mbuo gorngv taux hiuv duqv domh mienh en-zingh. Hnangv nor zeix mbuo daaih wuov dauh ni oc, bun mbuo hnoi-hnoi maaih qiex tauv dauh ni. Ih zanc sienx Tin-Hungh mienh maaih camv nyei zoux maa nyei mienh wuov zieqv duqv oc. Yie haiz nyei maa gorngv nyei, mbuo haih yungz duqv cuotv nyei mv baac mbuo mv haih goux ninh mbuo, weic zuqc Tin-Hungh bun ninh mbuo qiex tauv, mv zeiz maa bun ninh mbuo maaih qiex tauv. Se gorngv hnangv nor mbuo haih zieqv duqv domh mienh en-zingh, mbuo haih gauh horpc zuqc zieqv duqv Tin-Hungh en-zingh. Mbuo oix zuqc laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Ninh bun mbuo jiex daaih nyei zingh nyeic, mv daan hnangv ih zanc bun nyei zingh nyeic, nqa'haav hingv bun nyei zingh nyeic. Weic naaiv mbuo oix zuqc zipv Tin-Hungh nyei en-zingh, mbuo oix zuqc zieqv duqv Tin-Hungh en-zingh, mbuo yaac oix zuqc biux mengh Tin-Hungh en-zingh. Mv deix buo nyungc mbuo hoqc taux ih hnoi oc. Da'yietv nyungc mbuo oix zuqc zipv Tin-Hungh nyei en-zingh oc. En ndongc naaiv longx bun taux mbuo mv baac mbuo mv zipv naaic, tengx mv duqv yietc nyungc mbuo. M'daaih hnangv nor nor mbuo buatc taux gorngv zingh nyeic oc, nyungc zeiv oc, zingh nyeic naaiv mv lauh taux mbuo hnyangx-hnyangx mbuo zoux zingh nyeic bun fangx mbuo mangc taux gorngv Yesu jaaix jiex zingh nyeic bun mbuo, mbuo bun zingh nyeic mienh. Mv gunv mbuo beu zingh nyeic ndongc haaix longx mv baac mbuo bun jienv mienh oc, 1 hnyangx 2 hnyangx 3 hnyangx mienh mv koi, mienh mv zipv, zoux mv cuotv hingv bun mbuo. Tin-Hungh nyei en ndongc naaiv longx oc, mv baac se gorngv mbuo mv zipv oc, tengx duqv nyungc mbuo. Weic naaiv da'yietv nyungc oc, mbuo zuqc zipv Ziouv nyei en-zingh. Hiuv duqv laengz zingh Ziouv nyei en-zingh nyei mienh oix zuqc zipv Ziouv nyei en-zingh. Se gorngv meih mv zipv Ziouv nyei en-zingh, meih mv haih laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Naaiv naaic oix zuqc zipv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Se gorngv mbuo ganh mv hiuv duqv mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo mv qiemx zuqc Njoux Ziouv. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Oix zipv Tin-Hungh nyei njoux en, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo qiemx zuqc, mbuo ganh zoux zuiz-mienh, mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh. Maaih camv nyei, ninh mbuo gorngv ninh sienx Tin-Hungh, ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo zoux zuiz-mienh. Ninh gorngv, Yie sienx Tin-Hungh mv zuqc sipv mienv. Ninh mbuo laaic duqv hnangv nor. Ninh sienx Tin-Hungh maengc mv goiv yienc, mv zeiz oc. Mbuo zieqv duqv gorngv mv sienx Tin-Hungh, mbuo hungx jienv ndortv deic nyuoqc aqv. Liuz Tin-Hungh daaih njoux mbuo, bun mbuo mv zuqc mingh ndortv deic nyuoqc, bun mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Hnangv nor nor mbuo sienx Tin-Hungh naaic, mv daan gorngv mbuo longc mv deix waac gorngv liuz, mienh dorh mbuo gorngv liuz mv deix waac hnangv, mbuo longc mbuo nzuih gorngv, longc hnyouv sienx Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv gengh Tin-Hungh gorngv gengh zeiz nyei, mbuo sienx Yesu, mbuo mbuoqc Yesu, mbuo muangx Yesu. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Jienv nyei bun mbuo, se gorngv mbuo hnangv yie gorngv nor, mbuo mv zieqv duqv mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo mv haih nyiemc Tin-Hungh zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Weic naaiv mbuo zuqc zipv, zuqc zieqv duqv oc. Yiem Lomaa Sou 5 zaang 15 yiemc, Baulo ninh gorngv, Weic zuqc Tin-Hungh baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic caux Aa^ndam baamz nyei zuiz maiv fih hnangv. Laaix yietc laanh mienh baamz zuiz, mienh camv zuqc daic. Mv baac Tin-Hungh nyei en caux ninh baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic gauh hlo jiex, dongh ninh longc yietc laanh mienh, Yesu Giduc, nyei en bun mienh camv duqv zingh nyeic. Lomaa Sou 5 zaang 15 yiemc oc, mbuo buatc yietc laanh mienh zoux gong oc, Aa^ndam zoux nyei zuiz mouz laanh benx zuiz-mienh, weic zuqc ninh dauh dauh mienh oc, da'yietv jiex dauh mienh ninh zoux zuiz zuqc taux yietc zungv zuiz-mienh, weic zuqc ninh div yietc zungv mienh oc. So ninh zoux nyei zuiz mbuo mouz laanh benx zuiz-mienh, mbuo se daaih zoux zuiz. Ih zanc naaiv mbuo maaih zuiz nyei fiem-fingx, zuiz nyei juoqc setv yiem mbuo nyei maengc oc. Mbuo zoux zuiz weic zuqc mbuo benx zuiz-mienh. Mv zeiz gorngv mbuo zoux liuz zuiz hnangv oc, mbuo benx zuiz-mienh, mbuo yaac zoux nyei zuiz i nyungc oc, zuiz naaic hnangv nor. Aa^ndam zoux nyei zuiz bun mbuo zuqc daic oc, mv baac Yesu doz benx da'baamh mienh zoux nyei gong bun mbuo duqv njoux. Naaiv se ninh nyei hlo jiex nyei en, ninh nyei njoux en hnangv nor. Mbuo ziqc duqv daic, mv baac Yesu daaih njoux mbuo. Mbuo jangx duqv Aa^ndam caux Haawaa ninh zoux liuz zuiz oc, Tin-Hungh laengz jienv gorngv bun ninh dorn oc, ziex cin hnyangx jiex liuz oc, doz Yesu doz benx da'baamh mienh jiex daaih njoux mbuo. Naaiv naaic hnangv nor nyei, Yesu Tin-Hungh nyei Dorn oc, doz benx da'baamh mienh daic weic mbuo nyei zuiz. Ninh zuoqc mbuo, naaiv hlo jiex nyei en aqv. Corc mbuo zuqc laengz zingh dongh naaiv oc. Maaih camv hnangv yie gorngv nor, mbuo mangc daaih Ging-Sou nor, maaih camv mienh mv gunv ndongc naaiv mv baac maaih camv mienh mv daan gorngv ninh mbuo mv zipv oc, ninh mv zieqv duqv hnangv, ninh yaac mv biux mengh hnangv oc. Jienv nyei oc, meih mbuo se, mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic meih mbuo sienx kaux ninh. Maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei. Tin-Hungh ceix, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. E^fe^so Sou 2 zaang 8 yiemc. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo zuqc hiuv duqv oc, kuv fienx. Da'yietv oc, mbuo zuqc hiuv duqv kuv fienx. Yesu doz benx da'baamh mienh daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz. Da'faam hnoi ninh nangh daaih. Mbuo mv daan hnangv, mbuo yaac zuqc maaih sienx fim oc. Sienx fim yiem Tin-Hungh nyei waac, yiem Ging-Sou. Ging-Sou nyei waac hnangv nor gorngv, gorngv mbuo zuqc longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx, mbuo ziouc duqv njoux. Mbuo gengh hnangv nor zoux. Liuz mv daan hnangv, Ging-Sou gorngv sienx nyei mienh mbuo zuqc ziemx wuom nyei leiz oc. Mbuo ei jienv ninh nyei waac zoux dongh mbuo haih zoux nyei wuov deix. Naaiv sienx fim naaic hnangv nor sienx oc. Naaiv naaic hnangv nor gorngv sienx fim naaic hnangv nor mbuo buatc taux oc, mbuo nyei maengc naaic hnangv nor nyei. Ninh gorngv taux mbuo sienx ei oc, mv zeiz sienx taux hnangv. Sienx ei, mbuo sienx zoux hnangv, mbuo buatc taux naaiv, gorngv taux naaiv maaih hnangv wuom-ginv wuom-guaengv nor, mbuo haaix dauh baac yiem mbuo biauv naaic mbuo maaih zinh ndaangc naaic mbuo nongc wuom-ginv, wuom-ginv bun wuom daaih taux mbuo nyei biauv oc. Ih zanc naaic mbuo nongc wuom-guaengv bun wuom taux mbuo biauv. Mv baac mbuo waan wuom-guaengv nyei ga'naaiv daic mi'aqv, haaix zanc mbuo waan nor mbuo sienx gorngv wuom cuotv nyei. Naaiv naaic hnangv nor nyei, sienx fim naaic hnangv wuom nor, wuom nyei guaengv fai wuom-ginv nor, sienx fim naaic hnangv wuom-guaengv wuom-ginv nor, yiem Tin-Hungh liouc daaih bun mbuo oc. Liuz wuov zuqc hnoi Tin-Hungh nyei en naaic hnangv wuom nor liouc daaih bun taux mbuo, ziouc zuqc dorh daaih nyei. Mv gunv gorngv Tin-Hungh nyei en naaic liouc jienv bun mbuo mv baac mbuo mv zipv oc, mbuo mv dorh daaih longc naaic mv haih. Naaic weic naaiv jienv nyei mbuo, mbuo naaic hnangv nor, mbuo sienx zoux hnangv mbuo dorh wuom-ginv fai wuom-guaengv nyei wuom liouc bun mbuo. Tin-Hungh nyei en naaic ninh oix liouc bun mbuo hnangv wuom nor, wuom-zingv nor. Mv baac zorqv mbuo mv maaih sienx fim dorh daaih taux bun mbuo oc, mbuo mv duqv oc. Ndaaih hnangv nor nyei, mbuo hiuv duqv wuom-kuotv yiem jienv maengx lorqc, mv baac mbuo mv maaih wuom-guaengv dorh daaih bun mbuo nor, mbuo mv haih duqv longc. Weic naaiv jienv nyei njoux en se Tin-Hungh ganh bun nyei zingh nyeic bun taux mbuo. Mv gaengh sienx oc Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo buatc en nyei eix leiz hnangv nor. Yie jangx taux naaiv naaic en naaic hnangv nor mbuo mangc taux, yie mv gaengh sienx Tin-Hungh ziangh hoc, yie buatc taux Tin-Hungh nyei en gengh nqaengc gorx zoux bun taux mv deix mienh. Yiem yie mbuo laangz oc, zinh ndaangc yie mbuo laangz yie faix ziangh hoc, yie haiz yie maa gorngv taux fih hnangv nyei. Yie mbuo laangz naaic maaih buonc mienh jiemc gorngv fungc aqv. Jiemc gorngv fungc aqv, liemh mv baac maaih buonc mienh naaic ninh mbuo benx nyei butv zoih sienx Tin-Hungh mienh mv baac hnyouv longx nyei. Mv buonc mienh ninh mbuo jiemc gorngv liemh naaic ninh mbuo naaic mv dauh mienh naaiv ninh ngorc nyei, ninh caux jienv ninh auv yiem oc, gox mienh ninh mbuo gox ih zanc ninh auv caux yiem nyei. Mv baac ninh mbuo jiemc dauh mingh taux mv buonc mienh wuov, ninh mbuo daix dungz daaih ninh mbuo maaih dungz wuov, ninh mbuo heuc mbuo mienh nyei waac gorngv ninh mbuo gaatv gaatv diuh orv daaih liuz ndiux jienv gu'nguaaic, orv-lapc maaih ninh mbuo heuc orv-lapc, ndiux jienv gu'nguaaic liuz ninh ngorc gorngv orv mingh taux deix mienh biauv nziaauc. Nziaauc nziaauc gorngv liuz nzuonx maengx oc, ninh gorngv nziaauc nziaauc nzuonx maengx oc. Liuz nzuonx maengx, ninh ngorc gorngv orv mv fungc liuz ninh buoz za'naaic hnangv glue nor, haih naetv zuqc daaih, za'naaic naetv zuqc i diuh orv oc. Yietc bung buoz naetv zuqc i diuh orv daaih liuz nanv jienv yiem jienv nqa'haav nqaang nyanc jienv jauv cuotv. Liuz mv baac sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo hiuv duqv longx haic. Ninh gorngv, O, meih yiem fatv gorngv, meih yiem nitv gorngv orv deix, yie mbuo horpc daix dungz daaih horpc zuqc dorh diuh bun meih mingh nyanc lorqc. Mv baac meih mv gaengh duqv qangx daaih, meih taux jienv naaiv horpc haic aqv. Mv gunv meih yiem nitv fatv gorngv meih buoz i diuh naetv zuqc i diuh mingh oc, mv baac dorh diuh kuangx jienv dorh diuh nzuonx duqv oc. Yiem mbuo deic-bung naaic hnangv nor zoux nor, mv daaih gorngv zuqc nyaiv, zuqc kouv, zuqc mienh baatc, zuqc mienh hemx, zuqc mienh gorngv ziex nyungc sing buangv ziex ziangh laangz mienh aqv. Mv baac sienx Tin-Hungh mienh oc, zic dauh lov naaic ninh zic duqv hnyouv, zic duqv diuh orv-lapc nzuonx nyei fai mv zic duqv aqv. Dauh lov naaic ninh zic duqv hnyouv, zic duqv mienh gorngv ninh, zic duqv mienh baatc ninh, zic duqv mienh gorngv hemx ninh zoux ziex nyungc aqv, yietc liuz oc. Mv baac daaux nzuonx oc, mv buonc sienx Tin-Hungh mienh hnyouv jangv hnyouv ndaauv, weic zuqc ninh mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei en, ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh en, ninh mbuo biux mengh Tin-Hungh en. Ninh gorngv, O, yie mbuo horpc zuqc nor bun deix mbuo caux jienv nyanc lorqc, mv baac mv gaengh duqv buoz dorh mingh nor, meih buoz naetv zuqc i diuh nor, aengx dorh diuh kuangx nzuonx, meih aengx dorh diuh mingh nyanc oc. Deix nyanc nzengc nzuonx daaih, qiemx zuqc daaih gorngv mbuox. Meih sienx gorngv dauh mienh dieh nzunc ninh mingh taux deix mienh biauv nyei orv, ninh buoz mingh nitv zuqc orv nyei fai? Yiem naaic mingh mv zuqc oc. Yiem naaic mingh nitv mv zuqc weic zuqc haaix nyungc oc? Ninh zieqv duqv en ndongc naaiv longx. Mv dauh mienh naaiv ninh zieqv duqv gorngv mv deix mienh en ndongc naaiv longx bun taux ninh. Dieh nzunc mingh taux ninh fu'jueiv souv fatv wuov orv aqv, ninh souv leih go ganh norm horngc mi'aqv loh, ganh norm biauv mi'aqv loh. Ninh mv mingh souv dongh ninh mbuo zouv hnaangx dorngx, dongh maaih orv laapc nyei dorngx aqv lorqc. Yie gorngv eix leiz naaiv hnangv nor. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux duqv zipv en oc, duqv zipv en zingh ndongc naaiv longx. Meih mangc gaax ninh hnangv nor zoux wuov dauh mienh. Ih zanc mbuo nzuonx mingh nor, mbuo buatc taux ninh auv caux yiem wuov nyei. Ninh auv kouv nyei, dauh gux naaic gox nzengc aqv oc. Mv baac mienh corc, haaix dauh mienh nzuonx mingh tengx ninh gomv dorngx, zoux ziex nyungc weic ninh. Mv baac yie mv gaengh sienx Tin-Hungh ziangh hoc, mv baac yie buatc taux Tin-Hungh en hnangv nor liouc taux. Buatc taux mv deix mienh liouc taux Tin-Hungh en weic zuqc ninh mbuo duqv zipv Tin-Hungh en. Mv daan gorngv ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh en, mv baac ninh mbuo biux mengh taux Tin-Hungh en naaic hnangv nor, bun taux mv dauh mienh. Naaiv naaic hnangv nor nyei bun mbuo mangc taux hnangv nor zoux liuz bun ninh zieqv duqv daaih, zieqv duqv gorngv, Ov, Tin-Hungh en naaic hnangv nor. Zinh ndaangc mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh oc, mbuo nyei hnyouv hnangv, mv dauh mienh hnangv nor, hnangv nor bun ninh hnangv nor zoux oc. Mv baac ih zanc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei en oc, zeiz lorqc, hnangv nor zoux naaic horpc maah. Da'yietv nyungc oc, mbuo zuqc zipv Tin-Hungh nyei en. Da'nyeic nyungc mbuo zuqc zieqv duqv Tin-Hungh nyei en. Zieqv maiv duqv Tin-Hungh en zingh nyei mienh aah, mv haih laengz zingh Tin-Hungh oc. Yiem Lomaa Sou da'1 zaang 21 yiemc ninh gorngv, ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei, mv baac maiv taaih ninh zoux Tin-Hungh yaac maiv laengz zingh ninh. Ninh mbuo hnamv nyei jauv ziouc maiv lamh longc aqv. Hnyouv hngongx yaac hmuangx mi'aqv. Mv deix mienh nor, ninh gorngv, mv deix mienh nor, ninh hiuv duqv Tin-Hungh nyei, mv baac ninh mv laengz zingh Tin-Hungh, ninh mv zieqv duqv Tin-Hungh en zingh, ninh hnyouv za'naaic hngongx mi'aqv. Ninh mv zaangc Tin-Hungh dongh zeix nyungc daaih dauh. Hnangv I^saa^laa^en Mienh nor, ninh mv zieqv duqv Tin-Hungh nyei en zingh. Cuotv I^yipv Deic-Bung oc, ninh mv zuqc zoux nouh aqv. Njien-youh Tin-Hungh dorh jienv cuotv, lungh hnoi zanc bun Tin-Hungh nyei njang-laangc hnangv mbuonx nor goux jienv ninh mbuo. Lungh muonz zanc bun Tin-Hungh douz goux jienv ninh mbuo. Ninh mbuo yietc hnoi maaih yietc hnoi nyanc Tin-Hungh bun gu'nguaaic lungh duih hnaangx njiec daaih heuc maa^naa, bun ninh mbuo duqv nyanc. Ninh mbuo hnangv nor mv baac ninh mbuo gorngv, nqemh yiem naaiv kouv haic, lungh mingh nzaaux yaac kouv, yaac mv maaih yienc si tongh hau, mv maaih guaax wuom guaax domx. Hnangv mbuo maaih deix mienh mv maaih nyaah juotv nyanc, mv maaih dopc-zeic nyanc, mv maaih nqimh zueiz nyanc, mv maaih mbiaeqc nyanc. Ih zanc naaiv duqv orv nyanc donx-donx, mv baac gorngv nyanc ga'orv youz nzengc. Freezer buangv nzengc ga'naaiv oc, norm ga'naaiv buangv nzengc. Mv baac mbuo gorngv, yie nongc norm zungv gaux, i norm zungv gaux. Maaih deix mienh zungv maaih buo norm yiem ninh mbuo biauv oc, zungv gaux. Mv baac ninh corc mv zieqv duqv Tin-Hungh en zingh gorngv ninh mbuo duqv nyanc ndongc naaiv longx, se gorngv mv maaih ga'naaiv nyanc. Naaiv mv zeiz zinh ndaangc ziex cin hnyangx nyei sienx Tin-Hungh mienh hnangv. Ih gitv lungh ndiev buatc hnangv nor nyei oc. Ninh mbuo hnangv nor ngopv, ninh mbuo hnangv nor guaix, ninh mbuo mv sienx Ziouv nyei waac, ninh mbuo mv laengz zingh oc, ninh mbuo buatc taux nyei. M'daaih hnangv deix nduoh dauh, jiex gorngv mbuox mbuo nor, nduoh dauh gomh huv baengc mienh. Gomh huv baengc mienh naaic yietc liuz mv duqv buatc meih hmuangv doic. Gomh huv baengc mienh naaic zuqc leih maiv ganh yiem gomh huv baengc nyei laangz, mv bun nitv meih hmuangv doic, mv bun mienh muoqv, mv bun mienh hnangv nor, mienh oix uix meih naaic, youh ndiev mbaengx bungx ga'naaiv njiec bun meih nyanc, mv duqv mingh fatv. Yietc liuz mv duqv qam meih hmuangv doic, yietc liuz mv duqv mingh nitv fatv meih hmuangv doic, mv buatc meih fu'jueiv. Mv baac Yesu zorc ninh mbuo baengc longx, ninh mbuo mingh mi'aqv, mv hiuv duqv nzuonx daaih laengz zingh. Mv baac maaih nduqc dauh dorh ganh fingx nyei janx caux ninh mbuo yiem nyei mienh, maaih gomh huv baengc mienh, buatc ninh nyei baengc longx nzuonx daaih laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv, duqv sin zorc longx, duqv lingh wuonh zorc longx. Yiem Lugaa Sou 17 zaang 11 yiemc taux 19 yiemc hnangv nor, mv deix 10 dauh gomh huv baengc naaic. Wuov nzunc hnoi mbuo gorngv mbuo buatc camv gorx maaih ziex dauh naaiv Ging-Sou naaic mv zieqv duqv Tin-Hungh en zingh nyei mienh. Mbuo yaac buatc maaih camv gorx zieqv duqv nyei. Hnangv nor nor mbuo mv zuqc mangc taux ninh mbuo, mbuo naaic mbuo ganh oc. Mbuo zieqv duqv Tin-Hungh en zingh nyei fai? Mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en nyei zingh, Tin-Hungh nyei en zingh yiem mbuo maengc nyei fai? Tin-Hungh zeix mbuo daaih, hnoi-hnoi bun qiex mbuo tauv oc. Mbuo mv maaih tauv qiex baengc, mbuo haiz mv laengz zingh Tin-Hungh maaih qiex tauv. Se gorngv mbuo mv maaih sic yiem naaic, mbuo mv laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo nyei sin wangc siangx, mbuo mv laengz zingh Tin-Hungh maaih wangc siangx jauv. Mbuo m'zing mangc buatc nyei, mbuo mv laengz zingh Tin-Hungh mbuo m'zing njang. Naaiv hnangv nor nyei, mbuo mv buatc taux Tin-Hungh en ndongc naaiv longx bun mbuo. Tin-Hungh zeix mbuo daaih hnoi-hnoi bun qiex mbuo tauv, bun maengc mbuo ziangh, bun ninh nyei ndoqc Dorn daic weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo, mv daan hnangv, mbuo oix zuqc zieqv duqv ninh nyei en zingh. Mv daan gorngv mbuo zipv ninh nyei en zingh hnangv, mbuo zuqc zieqv duqv ninh nyei jaax-zinh, ninh nyei en zingh gengh jaaix gorx bun mbuo. Hnangv yie gorngv nor, yiem mbuo nyei maengc naaiv maaih camv gorx, hnangv mbuo yiem maengc mbuo hoqc taux Ging-Sou nor, hnangv deic nyuoqc maiv hnoi buangv. Deic nyuoqc maiv hnoi buangv, mienh yungz gu'nguaaz maiv hnoi dingh. Ging-Sou ninh gorngv deic nyuoqc maiv hnoi buangv, mienh yungz gu'nguaaz maiv hnoi dingh, hnangv mienh nyei hnyouv mauv hanc maiv hnoi gaux. Zorngv mbuo mv maaih hoqc duqv buangv hnyouv buangv eix yiem Tin-Hungh oc, mbuo nyei hnyouv maiv hnoi gaux. Weic naaiv mbuo maiv hnoi haih zieqv duqv Tin-Hungh en zingh yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv Ging-Sou gorngv Tin-Hungh oc, zorngv mbuo zieqv duqv ninh en zingh, mbuo zipv ninh en zingh. Yo^han Sou 3 zaang 18 yiemc ninh gorngv, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maiv zuqc dingc zuiz. Haaix dauh maiv sienx kaux Tin-Hungh Dorn, wuov dauh zungv zuqc dingc zuiz, laaix ninh maiv sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn. Mbuo nyei maengc naaiv hnangv nor nyei. Tin-Hungh bun jaaix jiex nyei zingh nyeic mbuo, ninh nyei en zingh longx jiex mbuo, mbuo zipv mi'aqv. Mbuo zipv duqv daaih oc, mbuo sienx Yesu mi'aqv. Sienx liuz Yesu mbuo zuqc hnangv nor zoux, zuqc hnangv nor ziangh aqv. Gorngv liuz mv deix waac nor mbuo duqv njoux mi'aqv loh nor, mbuo ziangx mi'aqv fai mv zeiz oc? Naaic gorngv benx jiez gorn hnangv gorngv deix waac nyei mienh, longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx naaic benx jiez gorn zoux Yesu sai-gorx nyei mienh. Sienx liuz Yesu oc, mbuo nyei maengc mbuo zuqc hnangv nor zoux, hnangv nor bun cing gorngv mbuo zieqv duqv en zingh, mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en zingh nyei mienh. Oix zuqc zieqv duqv Tin-Hungh nyei en zingh weic zuqc Ziouv nyei en naaic gauh hlo jangv ndaauv naaic bun mbuo naaic hnangv nor. Yie gorngv mbuo mienh oc, zorngv mbuo nyei fu'jueiv zieqv duqv en zingh nor, mbuo fu'jueiv zoux nyungc longx nyei bun mbuo domh mienh fai ni? Mbuo gorngv nyei waac maaih hieh soux bun ninh mbuo fai ni? Mbuo nyei fu'jueiv zoux haaix nyungc zieqv duqv mbuo gorngv waac caux mbuo longx nyei fai ni? Mbuo gorngv, Ov, daaih fu'jueiv naaic zieqv leiz, zieqv duqv en zingh aqv. Hnangv mbuo caux Tin-Hungh ni oc, jiu tong nyei jauv hnangv haaix nor? Naaiv jienv nyei, Tin-Hungh nyei en jaa camv bun mbuo naaic, mbuo mv zeiz jaa zoux jienv waaic nyei sic mingh, liuz bun ninh en jaa camv jienv mingh. Hnangv yie gorngv taux yie mbuo laangz wuov dauh mienh nor, ninh nyei buoz mingh naetv zuqc mv deix i diuh dungz orv-laapc oc. Liuz mienh hnyouv ndaauv bun ninh oc, heuc ninh gunv nzuonx aqv, dorh jienv diuh nzuonx aqv. Naaiv mv zeiz gorngv, gorngv taux mv zeiz gorngv sueih bitc a'hneiv waaic sic nyei. M'dauh lov zoux zaqc mv baac sueih bitc bun ninh zoux mv zeiz. Mv buonc mienh nyei mauv mv zeiz hnangv nor, mv buonc mienh oix biux taux en nyei jauv bun taux ninh. Hnangv nor zoux liuz bun ninh diuh nzunc oc, mv mingh nitv fatv, bun ninh zieqv duqv mv deix mienh nyei en ndongc naaiv longx bun yie, yie fu haih zoux dorngc ninh mbuo mingh wuov douc. Tin-Hungh nyei en bun taux sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo duqv njoux, mbuo duqv cuotv zuiz nyei qaqv, duqv daic nyei qaqv. Sin mbuo buatc oc, sin aqv, mbuo nyei sin zuqc daic, mv baac Tin-Hungh njoux mbuo, bun mbuo haih nqa'haav hingv aengx bun mbuo duqv siang-sin, bun duqv caux ninh juangc maengc ziangh. Nqa'haav hingv mbuo duqv caux ninh yiem yietc liuz. Ninh nyei en zingh, ninh nyei zingh nyeic naaic mbuo hnamv zaqc nyei aqv. Hnangv naaic mbuo duqv sienx nyei mienh naaic mbuo hnangv hnangv nor, mv daan gorngv mbuo duqv njoux, mv zuqc yietc liuz leih Tin-Hungh, mv zuqc yietc liuz yiem deic nyuoqc. Naaiv zungv gaux bun mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en zingh aqv oc. Mbuo duqv zipv gengh hlo haic nyei en. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv taux yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 7 yiemc ninh gorngv, mv baac laengz zingh Tin-Hungh oc, ninh bun mbuo weic Ziouv Yesu Giduc duqv hingh, duqv hingh jiex daic nyei qaqv. Yiem naaiv baamh gen nor, mbuo mouz laanh mienh naaiv, mbuo maaih hnoi mbuo zuqc daic oc. Maaih norm ziangh hoc mbuo zuqc daic nyei. Maaih deix daic gauh nziouv deix, maaih deix daic gauh lauh deix, gauh zaih deix hnangv. Ging-Sou gorngv mouz laanh mienh zuqc daic nyei, maaih norm ziangh hoc mbuo zuqc daic. Naaiv jienv nyei oc, mv baac hnangv nor naaic nor, ndaangc mbuo zuqc daic, mbuo hnangv nor ziangh. Mbuo maaih ziangh hoc mbuo hnangv nor ziangh oc, dongh mbuo maaih zengc deix wuov deix wuov. Weic zuqc norm-norm ziangh hoc mbuo zoux nyei naaic Tin-Hungh mangc jienv nyei, ninh siou jienv. Maaih hnoi mbuo zuqc gorngv mengh oc, mbuo zuqc sinx dongh mbuo ga'sienx nyei oc, mbuo longc haaix nyungc ceix mbuo nyei maengc oc, mbuo longc jaaix ga'naaiv ceix fai longc mbiauh nqaauv fai longc ziex nyungc ceix oc, buov liuz naaiv hnangv haaix nor. Baulo ninh gorngv yiem Ko^lin^to Sou wuov ninh hnangv nor gorngv oc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux nyei, mbuo ziangh mbuo nyei maengc mbuo zieqv duqv nyei fai, fai yietc hnyangx mbuo zieqv duqv nzunc hnangv. Maaih deix ninh gorngv mv zuqc zoux gong. Maaih deix gorngv naaic nyanc jiex zangx hnoi hnangv. Naaiv gengh hnangv nor nyei fai mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic? Fai gorngv hnoi-hnoi mbuo horpc zuqc benx zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh, horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh nyei en-zingh nyei hnoi. Ih hnoi yie jiez sin daaih yie zaqc maaih qiex tauv maaih maengc ziangh. Mbuo maaih ziex dauh mbuo zueiz jienv naaiv, mbuo mv hnamv duqv zaaic gorngv mbuo haih ziangh duqv 60 hnyangx. Weic zuqc yiem mbuo deic-bung naaic, mbuo nyei ong, mbuo nyei gux naaic maaih ziex dauh lunx gorngv nzuonx seix nzengc mi'aqv. Ih zanc mbuo ziangh duqv ndongc naaiv, yietc hnoi maaih qiex, yietc hnoi maaih qangx, mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh nyei en-zingh. Mv zeiz hnamv taux gorngv, yie naaiv mbuo haaix nyungc yie naaiv baamh gen nyei jauv seix zaangc, mbuo horpc zuqc hnamv taux houx nqaang nyei jauv. Jiex nyei bun mbuo, Tin-Hungh nyei en naaic bun taux sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, mv daaih gorngv ninh njoux mbuo cuotv zuiz hnangv. Mv daaih gorngv ninh zoux jiex daaih nyei hnangv, ih zanc ninh yaac corc zoux jienv nyei ninh nyei en naaic. Ninh en naaic ih zanc corc bun jienv mbuo, ninh nyei en gaux bun mbuo oc. Weic Tin-Hungh nyei en oc, mbuo zuiz-mienh mbuo haih hingh jiex zuiz yiem mbuo nyei maengc. Mv daaih naaiv oc, mbuo haih zoux horpc ei jienv Tin-Hungh za'eix. Ging-Sou ninh gorngv zinh ndaangc meih mbuo yaac maaih deix zoux naaiv nyungc mienh, zoux oc, zuiz-mienh zoux waaic sic, zoux orqv sic. Mv baac ih zanc meih mbuo kaux Ziouv Yesu Giduc oc, liuz Singx Lingh ziouc bun mbuo nzaaux nzengc, nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz, bun mbuo benx Tin-Hungh nyei cing-nzengc nyei mienh, yaac duqv Tin-Hungh nyei, haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Da'yietv Ko^lin^to Sou 6 zaang 11 yiemc. Zinh ndaangc mbuo nyei maengc hnangv nor, ih zanc mbuo maengc zuqc hnangv nor. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv haih daaih dongh wuov norm maengc ziangh aqv. Se gorngv mbuo hnangv nor, mbuo doix-diuc taux, mbuo mv doix-diuc Tin-Hungh waac, mbuo doix-dekc taux Tin-Hungh waac. Mbuo sienx naaic mv doix-diuc taux dongh mbuo sienx nyei jauv. Se gorngv mbuo sienx liuz daaih dongh zinh ndaangc mbuo nyei maengc mv gaengh sienx daaih hnangv nor, ih zanc mbuo sienx daaih hnangv nor oc, mv maaih nyungc yienc nor. Naaic mbuo nduov mbuo ganh hnangv, mv maaih nyungc yienc. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih nyei. Mbuo zuqc benx goiv yienc nyei maengc nyei, sienx Tin-Hungh maengc benx mbiuv naaic goiv yienc nyei maengc oc. Mv gunv gorngv zinh ndaangc mbuo hnangv naaiv gorngv baac, yie gorngv mbuox yie ganh nyei maengc oc, zinh ndaangc mienh dorh yie mbuo sienx Tin-Hungh nor, tiux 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 mienh tiux tiux daaih naaiv sienx Tin-Hungh loh gorngv deix waac, gorngv yie sienx Tin-Hungh nor, laaic duqv, o, m'buonc mienh ziangh biauv sienx nzengc mi'aqv loh. Liuz nzunc hnoi taux Meiv-Guoqv deic-bung daaih, daaih taux Meiv-Guoqv deic-bung daaih, mingh hoqc taux Tin-Hungh nyei waac. Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh wuov dauh zuqc longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx. Sienx Tin-Hungh naaic mv zeiz gorngv longc nzuih gorngv hnangv. Longc nzuih gorngv oc, liemh maengc mv ei jienv naaic, mbuo nduov mbuo ganh hnangv, hnangv mienh mangc gingx nor. O, hnangv naaic wuov zanc naaic mv sienx Tin-Hungh oc, wuov zanc naaic goiv gorngv hnangv oc. Weic zuqc nyei maa mbuo gorngv yie zuotc jienv gorngv hnangv naaic, mv zeiz yie ganh sienx naaic, ninh mbuo sienx hnangv oc. Hnangv naaic yie ganh zuqc sienx Tin-Hungh. O, yie sienx liuz Tin-Hungh, Ging-Sou naaic gorngv yie zuqc zienx wuom leiz oc, yie ganh zuqc zienx wuom leiz. Mv zeiz caux jienv nyei maa mbuo yietc jauv zoux. Mv zeiz gorngv ninh mbuo zoux yie zoux oc, mv baac yie buatc taux Tin-Hungh nyei waac hnangv nor zoux. Naaiv hnangv nor nyei, mbuo zuqc zieqv duqv Tin-Hungh nyei en zingh nyei mienh naaic, mbuo maaih hnyouv zoux horpc Tin-Hungh. Yesu Giduc, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnyouv, mbuo zuqc zoux horpc Tin-Hungh hnyouv. Mbuo zuqc ei jienv Ziouv nyei waac zoux, maaih hnyouv zoux cing-nzengc oc. Hnangv Tidatc Sou 2 zaang 11 yiemc taux 12 gorngv, Tin-Hungh nyei en zungv biux mengh cuotv daaih weic bun maanc mienh duqv njoux. Naaiv nyungc en njaaux mbuo guangc nqoi dongh maiv taaih Tin-Hungh caux baamh mienh nyei hnyouv hanc zoux nyei yietc zungv, ziouc yiem naaiv jaax lungh ndiev gunv duqv yangh, gunv duqv ganh, zoux baengh fim nyei, yaac gan longx Tin-Hungh. Naaiv zien duqv njoux oc, mbuo buatc hnangv nor. Mv nyungc njoux en naaiv, Tin-Hungh nyei en biux mengh cuotv daaih yiem dongh bun maanc mienh duqv njoux nyei mienh naaic, ninh mbuo guangc nqoi dongh mv taaih Tin-Hungh caux baamh mienh hanc nyei sic. Liuz wuov nzunc hnoi ninh mbuo yangh naaiv seix zaangc ninh mbuo zoux naaic horpc Tin-Hungh nyei jauv. Naaiv hnangv nor nyei, goiv yienc nyei maengc naaiv benx nyungc cing nyei mbiuv oc, bun mbuo gorngv taux gorngv sienx Tin-Hungh nyei maengc. Haaix jiex gorngv njoux en oc, njoux en naaic yietc nyungc cing nyei bun mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei en zingh. Mv baac mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei en zingh nyei mienh, zieqv duqv Tin-Hungh nyei en zingh nyei mienh naaic, benx goiv yienc nyei maengc. Zinh ndaangc mbuo naaic dongh nyungc mienh, ih zanc naaiv mv gunv mbuo nyei zuiz ndongc haaix baac Tin-Hungh en gaux bun mbuo. Liuz nor mbuo hnangv nor, liuz nor mbuo nyei maengc duqv goiv yienc liuz, bun cing gorngv mbuo, mbuo buatc taux gorngv naaic gengh duqv goiv yienc nyei maengc. Naaic buatc taux Tin-Hungh nyei njoux en nyei qaqv yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Da'faam nyungc oc, se gorngv mbuo zipv Tin-Hungh nyei en nyei mienh, sienx Yesu daaih oc, mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en zingh nyei mienh. Da'faam nyungc mbuo zuqc biux mengh oix zuqc liouc Tin-Hungh nyei en zingh bun taux ganh dauh. Naaiv hnangv nor nyei, yie gorngv mbuox mbuo oc, yie buatc wuov dauh gux oc, ninh hnangv nor zoux liouc Tin-Hungh nyei en zingh. Ninh zieqv duqv Tin-Hungh guangc ninh zuiz, ninh mv puix duqv, mv zic duqv Tin-Hungh guangc ninh zuiz oc, ninh zoux zuiz-mienh Tin-Hungh guangc ninh zuiz. Wuov dauh mienh zoux zaqc nimc ninh nyei orv-laapc hnangv oc, ninh guangc duqv wuov dauh mienh nyei zuiz nyei. Ninh dorh norm qangx daaih njaaux dangh dauh mienh mbuox ninh gorngv mv dungx hnangv nor zoux. Mv baac mv zoux bun ninh nyaiv ndongc haaix, mv baac bun ninh zieqv duqv gorngv ninh zoux naaic dorngc, liuz bun ninh yienc ninh nyei maengc. Duqv zipv Ziouv nyei en zingh nyei mienh oc, mouz laanh mienh oc, duqv zipv Singx Lingh yiem ninh mbuo maengc nyei mienh naaic, hnangv Bide gorngv, dauh dauh duqv zipv Tin-Hungh nyei en zingh fai ninh nyei en nyei mienh yaac oix zuqc goux longx. Haaix dauh zipv haaix nyungc zingh nyeic oix zuqc longc tengx zuangx mienh. Da'yietv Bide Sou da'feix zaang da'ziepc yiemc ninh gorngv, duqv Tin-Hungh nyei en zingh nyei mienh oc, mouz laanh mienh sienx Tin-Hungh mienh aah, duqv zipv Tin-Hungh nyei en zingh, duqv nyungc en zingh nyei. Mv gunv mbuo maaih haaix nyungc baac, se gorngv mbuo haih zouv hnaangx nyei mienh oc, Tin-Hungh bun nyungc en zingh, mbuo zouv weic mienh. Se gorngv mbuo duqv haaix nyungc zoux daaih lai kuv mienh oc, mbuo zouv daaih weic mienh. Se gorngv mbuo haih tengx haaix nyungc mienh, haih zoux haaix nyungc mienh oc, mbuo duqv en zingh nyei mienh naaic, oix zuqc liouc, oix zuqc biux mengh Tin-Hungh en zingh. Dongh mbuo sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic, Singx Lingh bun mbuo maaih zingh nyeic, duqv zingh nyeic haih zoux nyungc daaih weic mienh nyei. Mbuo duqv haaix nyungc oc, Ging-Sou ninh se gorngv, se gorngv duqv zingh nyeic njaaux mienh, oix zuqc longc hnyouv njaaux, oix zuqc gengh njaaux ei jienv Ging-Sou. Duqv zingh nyeic mingh mbuox mienh taux Tin-Hungh kuv fienx, oix zuqc mingh mbuox. Duqv zingh nyeic fu-sux mienh, oix zuqc fu-sux. Duqv zingh nyeic korv-lienh mienh, oix zuqc korv-lienh. Duqv zingh nyeic haaix nyungc, oix zuqc zoux haaix nyungc. Mbuo mouz laanh mienh, se gorngv yiem mbuo maengc mbuo zaah mbuo hiuv duqv nyei oc. Dauh baav mienh mbuo buatc mbuo maaih lengc jeiv maaih hnyouv jangv nyei mienh. Se gorngv mbuo maaih hnyouv jangv zipv kaeqv mienh, mbuo gunv hnangv nor zoux. Daaih se gorngv mbuo maaih haaix nyungc zingh nyeic mienh haih zoux haaix nyungc, mbuo gunv zoux dongh nyungc, weic zuqc Tin-Hungh bun nyungc zingh nyeic mbuo daaih. Yesu ninh longc mbuo laanh laanh oc, tengx Ziouv oc, tengx ninh goux ninh jaa-dingh jaa-dorngx, goux ninh nyei mienh oc, weic zuqc mbuo benx norm sin nyei aqv. Yiem Matv^taai Sou 25 zaang 14 yiemc mingh taux 30 njaaux mbuo gorngv taux gorngv mbuo duqv zipv nyei en zingh, duqv zipv nyei fuqv naaic, mbuo zuqc longc tengx zuangx mienh. Longc tengx zuangx mienh mv zeiz longc weic mbuo ganh hnangv. Naaiv jienv nyei mbuo nyei maengc nyei hnangv nor naaic, naaiv yiem mbuo nyei maengc naaiv hnangv nor, mv zeiz gorngv mbuo duqv daaih nor weic mbuo ganh gaux mi'aqv. Haaix nyungc baac mbuo haih tengx nyei naaic hnangv nor. Yiem naaiv yie buatc oc, se gorngv mbuo haih tengx duqv naaic yietc dauh yiem mbuo jiu-baang nor, se gorngv mbuo buatc hnangv muoz-doic waac, mbuo maaih muoz-doic haih zoux ziex nyungc, wuov dauh tengx nyungc meih, wuov dauh tengx nyungc meih. Jiu-baang naaic horpc zuqc haih hnangv nor nyei oc. Naaiv yie buatc se gorngv mbuo mbenc fai haaix nyungc fai zoux nyanc jauv, yie buatc longx jiex buatc yietc nyungc hnangv nor, mbuo duqv juangc jienv gorqv-mienh zoux gorqv-mienh zingh nyeic, gorqv-mienh ganh longc gorqv-mienh zingh nyeic zoux weic Tin-Hungh. Yesu ninh gorngv taux naaiv mbuo buatc mv kangv liouc, mv kangv liouc Tin-Hungh nyei en zingh bun mienh nyei mienh hnangv nor. Yesu ninh gorngv norm waac-meiv fai waac-beiv, ninh gorngv maaih dauh bou mv kangv guangc zaeqv nyei waac-beiv. Ninh gorngv maaih dauh bou oc, ninh, maaih dauh bou oc qiemx hungh 10000 daalaan oc. 10000 daalaan naaic mbuo mienh nyei waac hnangv nor gorngv, mv baac yietc norm daalaan naaic zoux gong 15 hnyangx nyei gong-zinh. 15 hnyangx naaic bietv duqv yietc norm daalaan hnangv oc. Mv baac mv dauh mienh qiemx 10000 daalaan. Maaih eix leiz gorngv yietc seix mienh mv haih zoux jauv mv sung aqv. Yietc seix jauv mv sung ninh nyei zaeqv oc. Mv baac liuz naaiv ninh buatc mv dauh ziouv, ninh gorngv, Tov Ziouv guangc, tov Ziouv guangc, yie laengz jauv nyei lorqc. Mv gunv ninh yietc liuz mv haih jauv, mv baac mv dauh ziouv hnyouv ndaauv nyei guangc ninh zuiz mi'aqv. M'dangv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz nor, mbuo zoux orqv mienh zoux zuiz mienh, mv gunv mbuo zoux hnangv nor baac Tin-Hungh guangc mbuo zuiz, mbuo nyiemc mbuo zuiz, Tin-Hungh guangc mbuo zuiz mi'aqv. Mv baac dongh mv dauh mienh oc, cuotv mingh buatc dauh ninh nyei doic. Ninh nyei doic dongh qiemx ninh dongh 100 hnoi nyei gong-zinh hnangv. 100 hnoi nyei gong-zinh hnangv, qiemx jienv ninh, ninh nanv jienv wuov dauh jaang, niouv dauh jaang, zorqv dauh mingh wuonx loh mingh. Nqemh wuov dauh mv haih jauv, wuov dauh tov ninh fih hnangv, Tov meih guangc, tov meih guangc, tov meih guangc, tov meih nzie yie, tov meih hnyouv ndaauv deix bun yie, tov meih guangc maah. Ninh kov duqv ninh nyei ziouv guangc liuz ninh, mv baac wuov dauh ninh nyei doic qiemx mv dienv ninh 100 hnoi gong-zinh hnangv, nanv jienv wuov dauh jaang, zoi dauh bieqc loh liuz, dieh deix mienh haiz liuz aengx gox nzuonx taux ninh ziouv mingh. Maaih ziex dauh yiem mbuo maengc mbuo hnangv dongh dauh mienh oc. Duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, duqv Tin-Hungh nyei en bun mbuo camv gorx yiem mbuo nyei maengc. Mv baac taux mienh nor mbuo mv haih liouc en yietc aav bun mienh. Ih nor mienh zoux mv diex hnyouv nor mbuo mv haih nyanc duqv yietc aav, mbuo mv haih liouc en nduqc hnangv Tin-Hungh liouc. Sorng mbuo zoux dorngc nor mbuo haaix zanc tov Tin-Hungh, mbuo oix Tin-Hungh guangc mbuo nyei, mv baac mienh dorngc mbuo nor mbuo mv haih guangc yietc aav. Mbuo maaih hnyouv im nyei baengc, maaih hnangv Hipv^lu Sou gorngv nor, dongh mv baeng guangc im nyei jauv. Weic naaiv se gorngv maaih nyungc sic, maaih nyungc baengc yiem hnyouv aqc nyei bun mbuo nyei maengc oc, weic zuqc mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh en zingh yiem taux mbuo nyei maengc hnangv nor. Naaiv jienv nyei daaih hnangv, Ging-Sou ninh gorngv mbuo naaic hnangv wuom-guaengv fai wuom-ginv nor, fangx naaic hnangv nor nyei. Liouc Tin-Hungh nyei en oc, Tin-Hungh nyei en naaic benx wuom. Liouc yiem wuov wuom-zingv oc, Tin-Hungh oc, ninh liouc ninh en daaih, mbuo naaic benx wuom-guaengv liouc mingh bun taux mienh. Hnangv wuom-ginv nor liouc mingh bun taux mienh. Yiem wuov da'nyeic Ko^lin^to Sou da'betv zaang da'yietv yiemc taux da'juov yiemc oc, mbuo buatc oc, mv norm saengv oc, yiem Me^si^ndo^nie ninh mbuo jiemc gorx nyei mienh. Mv baac ninh mbuo haiz taux wuov ndiev Ye^lu^saa^lem ninh mbuo qiemx zuqc, ninh mbuo ganh jiemc gorx ninh mbuo mv maaih haaix nyungc, mv baac ninh mbuo gorngv, mv baac yie haiz taux gorx-youz ndiev qiemx zuqc, mbuo gapv deix zinh njaanh mingh tengx ninh mbuo. Ninh mbuo oix liouc Tin-Hungh nyei en, liouc Tin-Hungh nyei fuqv, weic zuqc zinh ndaangc kuv fienx yiem ndiev bun taux ninh mbuo. Ih zanc ninh mbuo oix liouc, haiz ninh mbuo kouv yiem ndiev, ninh mbuo oix liouc deix Tin-Hungh zinh, liouc deix Tin-Hungh nyei en bun taux ninh mbuo. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Ninh mbuo ganh jiemc mv baac ninh mbuo oix liouc Tin-Hungh nyei en bun taux ninh mbuo. Naaiv naaic hnangv nor bun taux mbuo. Mv zeiz gorngv mbuo maaih mbuo tengx, mv zeiz oc. Mbuo mv maaih mbuo zungv oix tengx, weic zuqc mbuo buatc taux Tin-Hungh en yiem mbuo nyei maengc. Yiem Fi^lipv^poi Sou da'nyeic zaang 12 yiemc, Baulo ninh heuc mv norm jiu-baang ninh gorngv, oix zuqc gamh nziex sin zinx jienv longc qaqv zoux ziangx meih mbuo duqv njoux nyei gong. Haaix nyungc oix zuqc sin zinx jienv oc, zoux dongh mbuo duqv njoux nyei gong oc. Baulo oix ninh mbuo zoux bun cing gorngv ninh mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei en. Baulo gorngv mbuox norm jiu-baang, Fi^lipv^poi jiu-baang mienh gorngv, Tin-Hungh gorngv heuc mbuo oix zuqc gamh nziex sin zinx jienv longc qaqv zoux ziangx dongh mbuo duqv njoux nyei gong. Haaix nyungc gong oc naaiv? Mbuo duqv njoux liuz, mbuo zuqc zoux gong yiem mbuo maengc bun cing. Da'yietv oc, mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei en nyei mienh. Da'nyeic nyungc, mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en nyei mienh. Da'faam oc, mbuo zuqc liouc Tin-Hungh nyei en nyei mienh. Se gorngv mbuo duqv Tin-Hungh nyei en nyei mienh, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv hnangv haaix zieqv duqv Tin-Hungh nyei en, hnangv haaix liouc Tin-Hungh en, biux mengh Tin-Hungh en. Naaiv hnangv nor nyei. Mbuo buatc oc, jaa ndaauv, jaa duqv Tin-Hungh en ndaauv nyei mienh, mbuo buatc jaa hiuv duqv Tin-Hungh en oc. Yie hnamv taux naaiv, yie jangx zuqc Yesu maaih nzunc nor ninh Faa^li^si Mienh heuc ninh mingh nyanc hnaangx. Yesu bieqc mingh oc, Faa^li^si Mienh zungv tengx ninh nzaaux, ninh zaux, weic zuqc Faa^li^si Mienh hnangv gauh tengx mienh nzaaux zaux. Yie mbuo zoux hlo mienh hnangv tengx mienh nzaaux zaux. Yesu bieqc mingh zueiz jienv nyanc hnaangx. Yie mbuo deic-bung naaic ninh mbuo daaih hepc mbu'ndetv oc, yangh jauv naaic maaih nie maaih ziex nyungc guoqv jienv bieqc mingh biauv nor, corc aiv jiex dauh bou tengx mienh nzaaux zaux, weic zuqc ninh mbuo zueiz jienv nyanc hnaangx naaic, ninh mbuo mv zeiz hnangv mbuo nor zueiz jienv dieh, ninh mbuo zueiz jienv ndau, ninh mbuo bueic jienv ninh mbuo buoz liuz ninh mbuo zaux naaic yiem jienv mienh nza'hmien oc, corc ninh mbuo zaux la'hopv nor mienh nyanc hnaangx mv njiec oc. Ninh mbuo bieqc gaengh nor nzengc mienh tengx nzaaux zaux, mv baac bieqc norm buonc mienh mv maaih dauh nzaaux. Mv baac maaih dauh sieqv dorn nor, ninh hiuv duqv Tin-Hungh guangc ninh zuiz camv haic oc. Liuz ninh daaih taux wuov ninh nyiemv oc, ninh weic zuqc ninh nyei maengc naaic, ninh leih Tin-Hungh go, mv baac Tin-Hungh en jangv bun ninh, Tin-Hungh nyei en naaic gengh longx bun ninh, ninh zieqv duqv Tin-Hungh nyei en zingh. Liuz ninh dorh jaaix jiex ga'naaiv youh ndaang daaih an jienv, liuz an jienv ninh zaux, longc ninh nyei mba'biei sortv Yesu zaux tengx zaux. Mienh buatc maaih deix ga'fiqv taux deix youh ndaang, maaih deix gorngv nqemh Yesu, se gorngv meih zoux Tin-Hungh nor, se gorngv meih gengh Tin-Hungh nor, meih hiuv duqv wuov dauh sieqv dorn ndongc haaix waaic nyei sieqv dorn lorqc. Yesu ninh hiuv duqv nyei oc, mv baac ninh yaac zieqv duqv gorngv wuov dauh sieqv dorn hiuv duqv en zingh nyei mienh. Wuov deix bieqc mingh oc, mv maaih dauh zieqv duqv Tin-Hungh en zingh. Guangc Tin-Hungh, Tin-Hungh guangc ninh mbuo zuiz, bieqc zungv liemh ninh zaux zungv mv tengx nzaaux, liemh wuom zungv bun ninh. Mv baac wuov dauh sieqv dorn weic zuqc ninh nyei maengc duqv leih go, ninh maengc duqv kouv, ninh zieqv duqv Tin-Hungh en zingh, ninh hnangv nor zoux. Yiem naaic daaih mbuo buatc mbu'ziex hnyangx mbu'ziex doic mienv jangx taux wuov dauh sieqv dorn zoux nyei sic. Weic zuqc naaiv oc, ninh zieqv duqv Tin-Hungh en zingh. Naaiv jien nyei mv daaih gorngv mbuo zuqc zipv, mbuo zuqc zieqv duqv, mbuo zuqc liouc. Mv zieqv duqv en zingh oc, mv zieqv duqv en zingh nyei zuiz se yietc nyungc dongh zuiz dongh wuov hoic zuqc Giduc nyei mienh camv oc. Naaiv hnangv nor nyei, mbuo buatc oc, maaih nduoh dauh gomh huv baengc nyei mienh mv zieqv duqv en zingh. Ninh mbuo mingh mi'aqv, ninh mbuo duqv ninh mbuo baengc zorc longx, mv baac mv duqv lingh wuonh zorc longx. Maaih nduqc dauh mienh duqv baengc zorc longx, duqv lingh wuonh zorc longx. Mbuo buatc I^saa^laa^en Mienh cuotv oc, 4 ziux mienh oc, 4 million nyei mienh cuotv oc, 20 hnyangx gu'nguaaic maengx nyei mienh daic nzengc oc, weic zuqc ninh mbuo mv zieqv duqv en zingh, ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, ninh mbuo mv mbuoqc Tin-Hungh, mv ei Tin-Hungh waac, ninh mbuo ngopv, ninh mbuo guaix, ninh mbuo mv ei jienv Tin-Hungh waac zoux, ei jienv Tin-Hungh waac ziangh. Mbuo buatc taux naaiv hnangv nor, mv zieqv duqv Tin-Hungh en zingh nyei mienh hnangv haaix nor. Mbuo buatc hnangv naaiv nor, mbuo buatc taux Yesu ganh zoux nyungc zeiv bun mbuo zuotc ziex nyungc nyei oc. Mbuo buatc taux yiem naaiv Ging-Sou nor, mbuo buatc taux Yesu ninh hnangv nor, ninh zoux nyei gong nyungc-nyungc oc. Mbuo buatc taux njaaux taux mbuo, heuc mbuo zuqc zieqv duqv Tin-Hungh en zingh. Yesu ninh gorngv taux a'ngunc huingx oc. Yesu gorngv waac-beiv wuov gorngv taux en zingh nyei jauv. Yesu gorngv, yiem wuov Matv^tai Sou 20 zaang da'yietv yiemc mingh taux 16 yiemc oc, ninh gorngv taux en zingh nyei jauv. Ninh gorngv taux waac-beiv, ninh gorngv, maaih dauh mienh maaih ndeic oc, gorngv taux Tin-Hungh en oc, maaih dauh mienh maaih zong ndeic. Ninh qiemx zuqc mienh daaih tengx ninh zoux gong. Ninh tengx zuqc mienh, qiemx zuqc ninh zoux gong wuov zuqc hnoi ninh cuotv nyiec mingh oc, mingh cingv mienh daaih tengx ninh zoux gong oc. Mbuo buatc taux naaiv naaic gorngv taux Tin-Hungh en. Corc mbuo mv bieqc hnyouv taux mv diuh waac-beiv gorngv taux Tin-Hungh nyei en nor, mbuo bieqc hnyouv dorngc mv diuh waac-beiv mi'aqv, mbuo dorh diuh nyungc daaih faan hnangv nor. Naaiv gorngv taux Tin-Hungh en. Naaiv diuh waac-beiv naaic bun cing gorngv Tin-Hungh nyei en naaic maiv zeiz zuiz-mienh bietv duqv fai zic duqv. Naaiv hnangv nor, Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh se hnangv dauh a'ngunc huingx nyei ziouv nor. Da'yietv oc, lungh ndorm nziouv nyei ninh cuotv mingh lorz mienh daaih tengx ninh zoux gong. Lungh ndorm oc, nduoh norm nyei ziangh hoc ninh aengx mingh lorz guanh daaih zoux gong. Jiex mingh lungh aanx nyei ziangh hoc 12 norm ninh aengx lorz guanh daaih zoux gong. Liuz aengx njiec aanx buo norm ziangh hoc ninh aengx lorz mienh daaih zoux gong. Dongh biaa norm nyei ziangh hoc oc, ninh aengx jiex mingh aengx lorz guanh mienh daaih zoux gong. Ei wuov zuqc hnoi ninh gorngv ninh laengz zoux, zoux baac gong. Liuz wuov dauh gong-ziouv ei jienv ninh laengz nyei bun oc. Ei jienv gong-ziouv bun nyei oc, benx fangx bun taux Tin-Hungh en. Maaih deix mienh taux daaih zoux duqv yietc mong gong hnangv oc, buatc duqv yietc hnoi nyei gong. O, zoux yietc hnoi gong mienh hnamv daaih gorngv daaih yie zoux yietc hnoi daaih duqv camv gorngv mv bei lorqc. Liuz ninh mbuo bun jienv oc, bun jienv liuz zoux yietc hnoi mienh ninh mbuo guaix loh, ninh mbuo gorngv, O, zoux haaix nyungc yie ziangh hnoi zoux, mv baac duqv ndongc naaiv zoux. Mv deix mienh zoux nduqc dangh yietc mong hnangv duqv ndongc naaiv camv. Ziouv gorngv, Mbuo orqv nyei mienh oc, mbuo duqv naaic mv zeiz yie laengz jienv gorngv bun mbuo duqv dongh naaiv. Ih hnoi mbuo gong-zinh mbuoqc naaiv, yie bun mbuoqc naaiv mv zeiz. Weic zuqc yie hnyouv longx daaih bun mv deix mienh, meih zuqc mueic jieqv. Ninh hnangv nor gorngv oc, meih mbuo mv zieqv duqv en zingh. Yie bun meih nziouv duqv zoux gong, ei jienv meih nyei gong-zinh bun meih, meih corc mv zieqv duqv en zingh. Meih corc guaix dongh mv deix mienh. Mv deix mienh yie laengz jienv bun mbu'ziex, yie bun mbu'ziex, zeiz sueih yie ganh bun. Naaiv gorngv taux en nyei, mv zeiz gong-mienh haih bietv duqv, mv baac gong-ziouv ganh hnyouv ndaauv bun weic zuqc zic duqv. Weic zuqc mv deix mienh mbuo mv hiuv duqv oc, ziangh hnoi zuov jienv ninh mbuo oix zoux gong lorz mv duqv gong zoux fai oc. Mv baac gong-ziouv korv-lienh, ei gong-ziouv nyei hnyouv, ei ninh nyei en bun taux liouc ninh nyei en. Zoux nziouv deix mv zieqv duqv en-zingh. Naaiv bun mbuo mangc taux naaiv hnangv nor, fih hnangv nyei. Mbuo zoux gong naaic, naaiv mv zeiz Tin-Hungh en fai haaix dauh, maaih haaix dauh zoux gong yietc mong, zoux 10 mong duqv fih hnangv naaic, maaih haaix dauh hnangv nor? Mv zeiz lorqc. Mv baac naaiv benx fangx gorngv taux gorngv en-zingh nyei jauv. Tin-Hungh bun en-zingh naaic, mv gunv mbuo duqv haaix nyungc nyei baac, mbuo sienx ndaangc sienx zaih sienx haaix zanc baac mbuo duqv haaix nyungc en-zingh nyeic baac, mbuo zuqc buangv hnyouv mbuo duqv nyei, oix zuqc zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh bun taux mbuo nyei maengc. Oix zuqc zipv Tin-Hungh en-zingh, oix zuqc zieqv duqv Tin-Hungh en-zingh, oix zuqc biux mengh Tin-Hungh en-zingh. Liouc Tin-Hungh nyei en-zingh bun taux ganh dauh nyei biux mengh naaic hnangv nor. Weic zuqc mbuo duqv zipv mbuo zuqc liouc hnangv nor. Tin-Hungh nyei en caux baamh mienh nyei sienx fim naaic juangc jienv nyei oc, mbuo buatc nyei oc. Naaiv hnangv nor, Tin-Hungh nyei en oc, Tin-Hungh bun nyei en bun taux mbuo, mv baac zuiz-mienh mbuo yaac haih zipv fih hnangv nyei. Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc, Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv lungh ndiev mienh, mv baac haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, zoux zuiz-mienh mv baac maaih buonc gong zoux nyei. Mv gunv Tin-Hungh ndongc naaiv longx ninh nyei en bun taux mbuo, ninh bun mbuo mv baac mbuo mv zipv, mbuo yaac mv duqv oc. Naaiv naaic hnangv nor, laengz zingh Ziouv nyei en-zingh bun mbuo. Mbuo gorngv mbuo duqv Tin-Hungh en-zingh, mbuo oix zuqc gorngv cuotv daaih laengz zingh Ziouv. Mbuo baaux nyei nzung oc, Ziouv nyei en gengh longx haic, Ziouv nyei en gengh longx haic. Mbuo zuqc baaux nyei nzuih, mbuo nyei nzuih baaux hnangv nor, mbuo zuqc hnyouv gengh hnangv nor. Mbuo zuqc hnangv nor gorngv cuotv daaih, mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh nyei mienh oc, mbuo zuqc ceng Tin-Hungh. Yiem Lugaa Sou 17 zaang 11 yiemc taux 19 yiemc mbuo buatc maaih nduqc dauh daaux nqaang nzuonx daaih laengz zingh Tin-Hungh gorngv cuotv daaih, Laengz zingh Ziouv, Ziouv laengz zingh meih, meih zorc yie baengc longx daaih. Naaiv naaic hnangv nor nyei, laengz zingh naaic zuqc gorngv cuotv daaih mbuox ninh. Mbuo laengz zingh hnangv nor, mv daan hnangv oc, hnangv yie gorngv nor mbuo buatc nyei, mv daan hnangv Yesu ninh gorngv, wuov deix nduoh dauh ni, mbuo benx dongh wuov dauh yietc dauh nzuonx daaih laengz zingh ninh, fai deix nduoh dauh duqv zorc longx liuz mingh mbuo ganh jauv mi'aqv, mingh mbuo ganh bung mi'aqv. O, yie sienx Tin-Hungh daaih, Tin-Hungh bun yie duqv njoux duqv mingh tin-dorngh mi'aqv loh. Yie zoux haaix nyungc baac mingh yie ganh nyei bung, yie ganh nyei jauv, ei yie ganh nyei hnyouv mi'aqv. Fai mbuo nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, ei Tin-Hungh, gan Tin-Hungh. Weic naaiv oc, mbuo buatc ninh nzuonx daaih ninh hnangv nor, ninh nzuonx daaih mv daan gorngv ninh laengz zingh mienh zuqc gorngv cuotv hnangv, laengz zingh mienh zuqc buoqc zaangc. Laengz zingh mienh zuqc buoqc zaangc Tin-Hungh. Mv dauh mienh daaih taux puoqv njiec Yesu nza'hmien daaih. Yesu yiem go nyei ninh nauc jienv daaih, ninh puoqv njiec Yesu nza'hmien daaih oc. Ninh puoqv njiec Yesu nza'hmien daaih, Yesu gorngv mbuox ninh, Jiez sin daaih nzuonx aqv oc. Weic zuqc meih sienx kaux yie, meih nyei baengc duqv longx nzengc. Ninh nyei baengc longx mi'aqv oc. Naaiv ninh nyei baengc longx mi'aqv, ninh se daaih. Zorngv mbuo doqc mienh nyei waac nor, mbuo mv bieqc hnyouv taux naaiv oc. Mv dauh mienh naaiv ninh mingh oc, Yesu heuc ninh mingh, ninh maaih sienx fim ninh mingh oc, ninh baengc longx mi'aqv. Mv baac ninh nzuonx daaih laengz zingh Tin-Hungh oc. Ninh puoqv njiec daaih, Yesu gorngv heuc ninh jiez sin daaih, meih baengc longx mi'aqv. Zeiz lorqc, ninh nyei baengc zungv longx mi'aqv, ninh nzuonx daaih oc. Mv baac mv daan gorngv ih zanc naaiv hoc ninh sin duqv zorc longx hnangv, ninh nyei lingh wuonh, ninh hnyouv duqv zorc longx, weic zuqc ninh sienx kaux Tin-Hungh, ninh zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh. Naaiv naaic hnangv nor, zorngv mbuo mangc taux Janx nyei waac, bun mbuo hnangv nor zieqv duqv cing nyei hnangv nor. Yie hnangv gorngv, yie 3 hingh oc, ziex nyungc yiem naaiv Ging-Sou naaiv oc, sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo haih laengz zingh Tin-Hungh. Yie saauv nzengc. Da'yietv oc, mbuo laengz zingh, mouz laanh mienh haih laengz zingh Tin-Hungh en-zingh weic mbuo nyei maengc, mbuo ziangh jienv nyei maengc. Ih hnoi mbuo daaih taux naaiv oc, mbuo maaih qiex tauv mbuo horpc zuqc laengz zingh aqv. Maaih ziex dauh ih hnoi ninh mbuo daic nyei njiec, ninh mbuo mv maaih qiex, ninh mbuo qiex zoqc jienv mingh zoqc jienv mingh aqv. Ninh mbuo yiem ndie-sai biauv fai ninh mbuo mv haih daaih naaiv. Mbuo maaih qiex ziangh hoc mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh ziangh maengc oc. Yietc diemv qiex, maaih diemv fai mv maaih diemv naaic, nqaeqv jienv bun mbuo naaic, daic fai ziangh naaic nduqc diemv qiex hnangv mbuo maaih naaic hnangv nor. Jiex daaih mbuo haiz taux zunh doz mienh yiem ndiev Indiana oc, ninh auv oc, ninh auv yiem jienv biauv ninh, dongh jiex daaih norm buoqc zaangc ninh zungv taux ninh auv gorngv njaaux liuz sou oc, njaaux liuz jiu-baang. Liuz ninh njaaux taux i hmuangv nyei jauv, njaaux taux i hmuangv hnangv nor hnamv nyei jauv oc. Liuz ninh njaaux liuz corc maaih jienv ninh fangx nangh nyei. Liuz jiex daaih Tuesday hnangv, ninh auv ninh yiem biauv, ninh auv yiem biauv, ninh nqox mingh sorngx qaqv. Liuz nzuonx daaih nduqc dangh hnangv buatc janx-zaqc bieqc daaih oc, luv ninh mbuo biauv liuz buonv ninh auv daic mi'aqv. Nduqc diemv qiex hnangv oc. Corc mbuo mangc taux cuotv daaih domh dorngx mienh haaix dauh buatc taux mv haih sienx oc. Mbuo yietc diemv qiex nqaeqv jienv ziangh fai daic yiem mbuo nyei maengc hnangv. Hnangv nor nor mbuo maaih mv diemv qiex mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo maaih mv diemv qiex mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo buatc taux maaih ziex dauh oc, mbuo buatc zoux nangx nyei mienh fai gorngv benx wuov fangx nangh nyei mienh oc, maaih mengh hoc gorngv yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung oc, niouv jienv cie mingh nduqc dangh hnangv, zong jaax oc, mborqv zuqc jaang nauv mingh liuz dorh jienv dienx oc, mv lauh hnangv daic mi'aqv, jiex daaih norm buoqc zaangc oc. Ziangh fai daic naaic yietc diemv qiex hnangv. Weic naaiv corc mbuo maaih maengc oc, mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh ganh bun mbuo maaih maengc, maaih qiex tauv, yaac ceix maanc muotc bun mbuo. Gong-Zoh Sou 17 zaang 15 yiemc, mbuo haih mingh haih daaih weic Tin-Hungh bun mbuo maaih maengc ziangh maaih qiex tauv hnangv. Da'yietv mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh en-zingh weic zuqc bun mbuo maaih maengc. Da'nyeic nyungc Ging-Sou oc. Maaih ziex norm deic-bung ninh mbuo mv maaih Ging-Sou. Maaih ziex norm deic-bung ninh mbuo maaih Ging-Sou ninh mbuo zuqc wuonx loh. Maaih ziex norm deic-bung laaix doqc Ging-Sou hnangv ninh mbuo zuqc ndortv nyungc-nyungc ninh mbuo maaih nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh ih zanc mbuo maaih Ging-Sou, nyungc-nyungc yienc jienv mingh, mv baac Ziouv nyei waac mv goiv yienc weic zuqc Tin-Hungh mv yienc. Weic naaiv mbuo maaih Ging-Sou mbuo horpc zuqc laengz zingh haic. Hipv^lu Sou 13 zaang 8 yiemc, Yesu a'hnoi, ih hnoi, njang hnoi mv goiv yienc oc. Maaih Ging-Sou yietc zuqc ninh nyei waac, Tin-Hungh mv goiv yienc, ninh nyei waac mv goiv yienc. Mbuo maaih Ging-Sou mbuo horpc zuqc gengh laengz zingh Tin-Hungh en-zingh mv fungc aqv. Mv baac maaih camv nyei ninh mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh en-zingh. Deix baav yietc norm buoqc zaangc zungv doqc jiex nzunc. Haih doqc nyei mienh mbuo zuqc doqc, mv haih doqc mienh mbuo zuqc muangx. Naaiv naaic mv maaih dorngx gorngv ganh nyungc nyei. Zorqv mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh, mienh ziex doic mienh siev jienv ninh mbuo maengc weic Tin-Hungh nyei waac, weic nzipc liouh bun taux mbuo oc. Mbuo zuqc zoqc, mbuo zuqc doqc Tin-Hungh waac. Mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh nyei Ging-Sou oc. Mv daan hnangv mbuo nyei njoux en oc. Mbuo duqv njoux oc, Tin-Hungh baeqc baeqc bun nyei en oc, weic bun mbuo sienx kaux Yesu Giduc duqv caux ninh horpc hnyouv. Mv gunv gorngv mbuo dongh haih nzangh mienh, mv gunv mbuo dongh haih fingx mienh, mv gunv gorngv mbuo yiem haaix ndau nyei mienh, zorqv mbuo sienx kaux Tin-Hungh oc, ninh nyei en bun taux mbuo, mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh bun taux mbuo nyei njoux en. Mv daan hnangv, Tin-Hungh bun ziex nyungc fuqv mbuo oc, bun mbuo maaih dorngx yiem, maaih sin wangc siangx, maaih hmuangv doic, maaih gong zoux, maaih ga'naaiv nyanc, maaih nyungc-nyungc dongh mbuo qiemx zuqc nyei. Naaiv Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo, mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh nyei en-zingh. Mv daan hnangv, mbuo yaac laengz zingh Tin-Hungh nyei en oc, Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mbuo. Ging-Sou ninh gorngv, Yie sienx dingc Tin-Hungh hnamv mbuo, yaac maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun ninh maiv hnamv. Maiv gunv ziangh fai daic, fin-mienh fai mienv, haaix nyungc maaih lingc maaih qaqv, ih zanc cuotv daaih fai nqa'haav hingv nyei sic, maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun Tin-Hungh hnamv mbuo. Lomaa Sou 8 zaang 38 yiemc. Mv dauh zunh doz mienh ninh auv duqv 28 hnyangx hnangv. Ninh hnangv nor gorngv oc, ninh gorngv maiv maaih haaix nyungc, ninh sienx gorngv Tin-Hungh longx haic, maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun Tin-Hungh hnamv mbuo. Mienh cai gorngv, zoux haaix nyungc oc, meih gorngv mbuo sienx Tin-Hungh ndongc wuov longx, meih auv ndongc naaiv lunx youc daic. Zoux haaix nyungc mienh zoux waaic hnangv gorngv se zaangc sou nor, zoux haaix nyungc yie mv bieqc hnyouv kungx-morngh nyei jauv, zoux haaix nyungc mienh zoux orqv nyei mienh yaac buatc ziangh duqv ndongc wuov ndaauv, zoux longx gan Tin-Hungh mienh buatc ziangh duqv ndongc wuov nangv, yie gengh hnamv maiv zaaic. Yiem mbuo baamh mienh m'zing naaic mbuo hnamv zaaic lorqc, mv baac mbuo haih bungx hnyouv Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh hiuv duqv nyungc-nyungc nzengc. Gorngv se zaangc sou ninh hnangv nor gorngv taux bun mbuo mangc taux oc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv, mv gunv mbuo maengc hnangv nor baac mbuo haih bungx hnyouv Tin-Hungh weic zuqc mbuo zieqv duqv ninh en-zingh. Tin-Hungh liouc en bun zuiz-mienh oc. Zipv Ziouv nyei en-zingh nyei mienh oc, mbuo zuqc zieqv duqv ninh nyei en-zingh. Mbuo zuqc liouc ninh nyei en-zingh bun taux ganh laanh mienh yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv nor mbuo buatc oc, hnangv zoux maa mienh yie buatc hnyouv ndaauv nyei hnangv nor. Maa mienh nor mbuo buatc fu'jueiv zoux dorngc mbuo ziex nzunc mbuo buatc liouc Tin-Hungh hnamv, liouc Tin-Hungh hnamv. Maaih deix mienh gorngv zoux haaix nyungc mbuo ndongc naaic buatc ndongc naaic hnyouv ndaauv aqv. Hnangv zoux die mienh nor mbuo yaac mv zeiz maaih ninh mbuo, mbuo yaac mv zuqc yungz ninh mbuo, yaac mv zuqc uix ninh mbuo nyorx nor, mbuo nyei hnyouv aengx gauh ngaengc deix. Mbuo gorngv ndaaih zoux ndaaih hnangv nor mbuo haih pitv mi'aqv oc. Mv baac mbuo buatc mbuo maa hnyouv ndaauv, hnyouv ndaauv weic zuqc Tin-Hungh naaic hnangv nor. Tin-Hungh goux mbuo naaic hnangv nor. Mbuo buatc dorh ziex nyungc fangx daaih ninh goux mbuo hnangv jai goux ninh maa. Mbuo buatc hnangv domh jaangv goux ninh norqc dorn. Tin-Hungh goux mbuo naaic hnangv nor. Mbuo haih ceng ninh, haih biux mengh ninh, haih ziangh weic ninh, se gorngv mbuo zieqv duqv ninh nyei en-zingh yiem mbuo nyei maengc. Nor mbuo ganh naaic gaax mbuo ganh oc, yie zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh yiem yie nyei maengc nyei fai? Naaiv taux Thanksgiving oc, mbuo hnamv taux mbuo gengh laengz zingh Tin-Hungh nyei en-zingh yiem mbuo nyei maengc nyei fai? Mbuo saauv nyei fai? Mbuo caux mbuo hmuangv doic oc, mbuo saauv taux naaic fai? Mbuo caux mbuo, hnangv naaiv yie zueiz jienv yie saauv taux ziex nyungc. Gengh mbuoqc horngh gorngv mbuo haih buangh zuqc mbuo nyei auv naaic. Ih hnoi mbuo yiem yietc norm dorngx, mbuo yiem norm dorngx hlo daaih, mbuo nyei auv yiem norm dorngx hlo daaih, mv baac mbuo haih buangh zuqc. Yie gorngv mbuox nyei fu'jueiv, mbuo haih hiuv duqv mbuoqc horngh nyei. Mv daan hnangv oc, mbuo haih cuotv seix yiem ziex norm buonc mienh, mv baac meih mbuo cuotv seix yiem mv buonc biauv. Naaiv gengh mbuoqc horngh Tin-Hungh nyei en aqv. Peix fuc Tin-Hungh en aqv. Zorqv mbuo hnamv nor mbuo gengh saauv mv zaaic, saauv mv hingh nyei aqv. Naaiv naaic Tin-Hungh en naaic gengh ndongc naaiv longx. Hnangv nor mbuo saauv, mbuo yiem mbuo maengc oc, mbuo ziangh, mbuo zieqv duqv, mbuo zoux bun cing mbuo hiuv duqv Tin-Hungh en-zingh nyei fai? Mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei en-zingh yiem mbuo maengc nyei fai oc? Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Laengz zingh meih nyei en-zingh bun taux yie mbuo maengc. Meih nyei en-zingh bun cing yie mbuo buatc taux yiem njoux en. Laengz zingh meih nyei en-zingh, Zaangc Diex. Meih nyei Dorn zuqc daic bun yie mbuo duqv ziangh, ninh zuqc mun bun yie mbuo duqv longx. Meih nyei en gengh longx haic. Zaangc Diex, yie mbuo camv gorx yie mbuo zoux nyei sic da'hnangv ziex doic mienh yiem naaiv Ging-Sou, ninh mbuo mv zieqv duqv Ziouv nyei en-zingh. Hnangv deix nduoh dauh mienh, ninh mbuo buatc ninh mbuo baengc duqv longx nyei, ninh mbuo zungv yangh jienv jauv mingh, ninh mbuo zungv mv nzuonx daaih gorngv joux waac laengz zingh Tin-Hungh. Ninh mbuo ba'laqc a'hneiv gorngv ninh mbuo duqv baengc duqv longx, maiv hnangv ninh mbuo zungv mv zieqv duqv Ziouv en-zingh. Buatc taux deix I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo yiem wuov zoux nouh nyei deic-bung, mienh daix ninh mbuo fu'jueiv, duqv dauh dorn ninh mbuo zoi njiec ndoqv daic. Ndongc naaiv kouv tengx ninh mbuo zoux ziex nyungc nouh, mv baac meih dorh ninh mbuo cuotv, ninh mbuo zungv zieqv duqv Ziouv nyei en-zingh. Yie mbuo mangc taux naaiv, yie mbuo gorngv zoux haaix nyungc ga'naaiv ninh mbuo zieqv duqv Ziouv en-zingh, ndongc naaiv en, ndongc naaiv longx, biux mengh taux naaiv. Yie mbuo mangc taux yie mbuo ganh nyei maengc yaac fih hnangv nyei. Ziouv yiem wuov lomc zaangc dorh yie mbuo cuotv daaih. Yie mbuo zaangc zienh nyei mienh, zaangc nyungc-nyungc zeix daaih nyei ga'naaiv, yie mbuo zieqv duqv Ziouv. Ziouv mv daan dorh yie mbuo yiem wuov lomc cuotv daaih, dorh yie mbuo yiem wuov zaangc zienh zaangc ziex nyungc zeix daaih ga'naaiv, dorh daaih zaangc dongh zeix nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv. Ih zanc yie mbuo hiuv duqv Ziouv zeix nyungc daaih. Yie mbuo zieqv duqv Ziouv, yie mbuo zipv Ziouv nyei en-zingh. Yie mbuo horpc zuqc zieqv duqv Ziouv nyei en-zingh, horpc zuqc liouc Ziouv nyei en-zingh. Mv baac camv yie mbuo mv hnangv nor zoux. Zaangc Diex, dorh Ziouv nyei waac daaih nuqv taux yie mbuo nyei maengc, dorh Ziouv nyei waac daaih bun yie mbuo mouz laanh mienh dorh daaih corngh yie mbuo maengc, daaih nzamc yie mbuo maengc, dorh daaih buih yie mbuo maengc, Mangc gaax yie mbuo gengh sienx daaih ei jienv yie mbuo hiuv duqv nyei fai. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.